Lah tasamai damiah. Mangikek lo lai ka dipikian. Kok batani ko yo batahan ni. Sakali satahun awak mamakan, eh. Iyo alah yo kecek urang. Batani, batani. Hai. Sikek abih lo ari ka 3 ari. Ko kama ko lah kamanakan tadi, suruah bali nipah. Alun jo baliak-baliak. Ka manga lah dek parangai anak ko lai ko yo. Kok samarik ko bana parangai e. Pangicuah sabana pangicuah. Ado telepon mamak e. Yo ka mamak e, aduh, aja dek mamak e, nek. Apo mancari ko? Kok diimbau kini ko nomor kanti kan nyo kini ka awak ko mah. Ayo limo salah. Limo. Ciek. Duo. Tigo. Ampek. Limo. Iko nyo ko mah. Kamanakan Winda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, Win. Di ma, Mak? Ko mamak di sawah. Oh, di sawah. Iyo, di pondok. Yo, ka mangadu ka Mak, cik, ka mintak tolong ah. Tolonglah aja si Enjek tu sabananyo. Baa juo. Alah pakau buek parangai, mangicuah urang sae karajo e. Ambo lah pasai nyo kicuah e ko mah. Nan ka mamak anuan ko, Win. Ko sawah caliak lah tabangkalai, pi nampak dek Win mah basikek alun. Mambajak iyo alah. Manyikek e ko ah. Banih ko lah saminggu dek basamai. Iyo tu baa lai, Mak. Iyo aja lah, aja nyo. Alai ambo aja, tapi nyo malawan. Yo di ma lo nyo ka malawan, awak anak awak mah. Kini di ma? Ka mamak ambo ka mangadu, lah nyo ko lah malu ambo dek urang, Mamak. Ndak jaleh bana ka siko lah, Winda lah. Baa bana masalah. Kalau itu tu beko namo awak ka buruak, Win. Anak Winda pangicuah kamanakan sia tu. Mamak juo beko nan ka malu jo urang. Iyo, indak amak se nan malu, ambo malu lo nyo. Tapi tolonglah saketek, Mak. Kok mangicuah tu jan lai, Win, kecekan lah ka inyo. Di ma Angel tu kini? Di ma Angel tu? Sekolah tadi gue. Malah. Ka siko lah, buliah ndak jaleh bana. Nah, ayo, ayo, bia ambo turuik se ka situ, Mak, ah. Nah, iyo, Mak, iyo, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iyo lai nomor dia, Mak. Nanti nomor 5, Mak, yo. Tarik, Mak. Cek cah lu. Aduh, aduh, se. Anak, kamanakan, mamak juo baru. Kok indak beko diaja kamanakan. Ah, lo kecek urang, kamanakan si anu, kamanakan si anu. Buruak awak di urang kampuang, kalau kamanakan lah mangicuah takah tutu. Alun dah, Bang. Mak! Iko! Waalaikumsalam. Oh, Mak. Waalaikumsalam, eh, Win. Eh, Allah lah ya, di rumah Mak ko. Paniang anak kamanakan Amak ko mah, ha. Iyo, baai. Lah, kalau Mak kecekan dari dahulu lah Mak kecekan. Dari ketek ko bisa maaja anaknyo. Lai diaja, lai diaja. Tapi tak namuah mangarati doh. Lah malu ambo dek urang, Mak. Dek kapatang dek Mak, mah, mintak lah pitih ka ambo. Mintak pitih, mah, nyo nak sakolah, nyo nak balaki lai, keceknyo lo. Tu lah takajuik lah ambo. Ka balaki keceknyo. Itu ka manolong Amak, ibo ambo dek Amak, keceknyo lo. Tu ambo tanyo dek a lo, ka mangko nak ka balaki lo. Ah, ibo ambo dek Amak banyak bana pitih kalua, pitih bali loteng, pitih bali uang sakolah, keceknyo lo. Tu iyo diagiah dek awak. Iyo agiah pangartian ka anak tu. Ha, jan pikia lo Amak, jan pikia lo Amak, ya, jan pikia lo mande ko, sakolah. Lai ambo kecekan ka inyo. Alah, mungkin kok ngecek ado turik talingo tu, lah ambo mangecekan ka inyo mah. Nan kapatang ko dek Amak lah. Lah, nyo lapor ka awak. Mak, Mak, je. Tu sanang lo ati ambo ko ah. Anjir. Ambo juara satu je. Nyo tu tangguang sanang ati ko, Mak. Tu kalau ndak sanang ati lah juara satu, ah. Ah, nyo bajanji lo tu, ceknyo mah badan ape, eh. Ape nan sacek-cekrek goyang-goyang tu, curang gilo tu deh, ya. Oh, nan pakai gesek ko. Iyo, alah, bagi lo pitih pambali ape ko. Tu ambo pai tanyo, tanyo ka dua, bah, sarobok lah, jo iyo lah tingga di dua tu, ah. Iyo, iyo. Ambo tanyo, ah, ka ma dek je. Ah, ambo sanang ati ambo nak ambo juara satu. Iyo, iyo, iyo. Tu caliak, cubo caliak, ceknyo lo. Ko indak inyo ko doh, tu sakik ati nyo kecek anak ambo mangicuah. Iyo. Alah, ambo pai turuik ma sakolah, ambo barago yo mah. Iyo, tanyo tak naik nyo, Mak Giroi, si Angel, anak kalera, anak empak dek ambo ko mah. Pitih nyo lari ni, kawan. Urang malambuik tu mah, bawanan urang tu dek. Ah, saba lu dah, dia namuah bajanji ka 3 hari ko dah malakik padi kita jua kan itu, cak ambo. Ah, untuang lu urang dia namuah. Sia nan tiru. Ah, itu lah, lai nak amak namo dia tu. Eh, kalau ambo pi caliak indak, Mak. Bia ambo ka sawah, ka sawah ka sia. Urang kini pan nampak bisnis iko lah, bisnis iko. Ambo bialah ka sawah, ka sawah ko sia. Kan itu jaleh lah. Ha. Ah, kini ko mah, ko lah inyo dek amak ko, ko pitih lah abih dek, tantu ko makannyo pai ne doh. Ah, pakai pingsan bagai. Ah, dikicen dek awak, nyo lah pingsan ko tu, yang tabang ambo dek lari sanang ati sakali, eh. Beko suruah tibo di rumah, basobok jo inyo, suruah ka tampek mamak. Aja lah saketek malah malu ambo dek urang, malah malu, malu ambo. Pai ka lapau mah. Ah, cik udah. Ha, iyo juara satu, Angel. Apo malu lah, mamak lah. Ya, kecek urang kamanakan sia, kamanakan Mak Ciel, kamanakan Mak Ciel. Itu ah, beda amak jo ambo. Jo ambo nan amak ai ko ah. Anak kau sorang, raja dek kau doh, sayo sorang tu anak padusi kau nyo mah. Ah, jawek ambo dek amak lai. Ya, nyo tiru kok takah itu bana. Nak mak turuik nyo ka rumah, bang. Kok disuruah nyo kamari, elok jalan dek ko mah. Kok ka rumah beko lah cacah lai deh. Iyo, kok jaga kubur kok kura, kalau amak ka rumah, pokok ka rumah beko ha. Ka mano lo ambo ka amak ah, tolong lah. Ndak, kalau itu, weh, ndak bisa dipadiam, ndak bisa doh. Ha, ndak bisa. Beko nyo dari ketek ko, ah, beko lah rajang tarubah. Akan itu mangkue nan ambo kecekan ka amak kamari ka rumah ha. Lah dari kapatang kalamari nak kamari ka rumah ha. Tapi nak dek ka karajo sibuk lo. Ah, alun lai padi matongkang batang tu dijamur dek kakan lo. Ah, tu kini lo masuak bisa kamari tu dituruik namo amak kamari ka rumah ha. Pakai iko anak yang buek malu. Bia ambo ka rumah beko. Ah, jadilah, Mak. Iyo. Ko kini ko apo sarang apo kan takakan lah di laman rumah. Iyo, jadi bia Mak ka rumah. Mak pasti ka rumah beko. Iyo, iyo, ayam ko panggiang, sia sunuar tu lah banyak lah lepeh. Iyo, cacah lai Mak ka rumah, cacah. Alah, Mak. Iyo, iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, aduh, seh, laku kamanakan. Gaya lo ko lah kini ko. Ndak nyo pikia ko mamak e ka sawah karajo e nyo ah. Kok ka mangganti-ganti pitih urang, kok iyo mangicuah-ngicuah pitih urang, jua lo lah ka dibayia beko sawah se nan batanam bagai. Ndak talok, ndak talok jo kamanakan takah iko. Nan mande ko maja baitu lo, nan marabik se, nan marabik se, nak maelok-elok mangecek tu ka anak. Nyo anak-anak ko maelok-elok awak mangecek. Ha, ko mangareh-ngareh tak karuan se. Ha, banampak nan muncuang cipeh tu. Ha, awak mangecek tu. Ha. Talok takah iko ni. Ah, disamba kini ko ah. Kalau ado ijau, ado galeh incik, ado merah lai tu ah. Padahal mak aku dirandang mak. Tu alo ah. Assalamualaikum. Salam. Salam tibo tu ah. Ha, mak, mak ni lah tibo, mak. Duduak, duduak lah, mak. Jo sia mak kamari lah ganiak lai ko? Urang dari sawah tadi mah langsuang. Oh, langsuang sia mak tu jo sia sawah tadi tu batingga tu? Batingga se lai lah tu, rencana bisuak mah ka disikek, tanam lai. Iyo, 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 tu mah. Ambiak di mah lah, eh. Je, Lon, Je! Je! Sutan ma kah? Hah? Pai gapo tu mah, pai ka parak dulu ah. Tu, durian kan lah buah tu karu banyak tu. Di ma nyo Angel tu? Hah? Dia, itulah. Angel! Ah, tu nyo. Weh, pailah buek mamak ko aia kupi ka sagaleh ah. Pailah. Oh, samba lu ka mamak ah. Alah samba tu. Yo, tantu ado samba ko lah. Duo sen runtiah tu nyo ah. Ngecek si Badak dulu patang ah. Ah, kan agak lamo mak duduak siko ko. Iyo tu nyo nan bakecek an ka Ah, iyo. Patang. Ah, duduak aja nyo saketek, Mak. Ambo pai ka lapau talu, aku ambo ko lauak kariang, ko lauak ai, ka dibali kutu pai panyampu ko, mungkin ado cek tu. Duduak, Mak, aku ah. Baa, Angel. Iyo mandanga mamak dari Amak, baso Angel kini lah mangicuah se. Ndak ado tu, Mak. Amak tu firasat se tu. Nah, baitu kecek Amak tu patang. Nah, ka rumah lah Mak, ciek ka rumah lah Mak. Aja Angel saketek. Kok mangicuah-ngicuah tu je, lai malu mamak, Angel. Malu mamak. Ado ngicuah. Ah, itu jan nan dipabuek, Angel. Mangicuah-mangicuah tu ah. Baduto, ah, nan jan bana. Halo, Bu. Oh, iyo, Bu. Ibu manarimo satiok 2 minggu, Bu. Saumua iduik 500. Iyo. Ibu, saumua iduik tu mah, Bu. Satiok 2 minggu, Bu. Ibu manarimo. Ah, beko ambo kiriman yo, Bu. Ah, iyolah, Bu. Apo tu, Jal? Indak dek sampai manarimo tu 500 saumua iduik. Itu apo? Oh, tu tabungan. Ha. Tabungan tu awak sahari tu awak agiahan ka, kalau amak nyo ikuik, amak agiahan ka awak 2 juta. Ha. Ah, jadi tunggu namo se lai. Itu ikuik alo mak cik dia bisa untuak ari tuo tu, ya? Iyo. Satiok 2 minggu 500. Ondeh, ikuikan mamak janji sawah mamak tabangkalai. Ha, kini bisa mak untuak beko ka sawah. Sawah mak kini tu sadang manyikek, se lai tu baru bisa ditanam. Ikuikan mamak cik, Angel. Ikuikan. Ikuikan mak cik. Kalau emang saumua iduik, ah, ikuikanlah mak cik. Kini tu bisuak? Bisuak lah, mak antam pitih deh. Deh. Barati 2 juta nyo, Angel. Iyo, sakali tu nyo. Oh, sakali tu sajo 2 juta. Sudah tu beko? Amak manarimo satiok minggu? Iyo. 500? Iyo, 500. Saumua iduik? Iyo. Ikuikan mamak cik. Mamak kini ko, ah, jo pitih tu bana nan indak pernah ado di saku. Kalau takah itu caro, tiok minggu amak lah pernah di saku. Amin tuo Angel, beko lah sanang lo ati tu mah. Ha, ikuik amak cik. Ah, kalau iyo bana ikuik, ah, ambo catat lah mak beko siko. Catat, bisuak mak antam pitih sakali. Bisuak yo, Mak. Yo, pitih 2 juta untuak pambayia upah tanam tu sadang ado bana kini. Ah, amak antam beko. Ah, catat. Mak ikuik tu baa kecek. Mande Angel pangicuah-pangicuah bagai. Tak ado, udah amak tu isu sajo. Boleh amak tu nak sekolah, ka tamat SD nyo. Ndeh, manangih-nangih ka mamak mah suruah maaja Angel. Takah iko anak santiang ah. Hai, lah pandai babisnis. Hai. Amak tu firasat sajo ni. Ah, ndak bitu, Angel. Kini amak pi japuik pitih pulang. Bisuak amak agiahan ka Angel. Nah, sampean ka amak, lah diaja awak dek mamak tadi. Kecek amak itu beko nyo kecek lo mamak indak maaja. Nah, kamanakan surang ko nan kamek. Nah, jago-jago, jan sampai mangicuah-ngicuah tu, tu iyo mambana. Nah. Pulang, Mak, lai. Amak pulang dulu, deh. Deh. Nah. Eh, Mak, Mak. Wih. Raso kopi. Nah, Angel. Yo, Mak. Assalamualaikum, Mak pulang. Iyo, Mak. Waalaikumsalam. Elok-elok jalan, Mak. Yo. Yes. Dapek korban ciek lai. Mangko yo baja jo lah kaponakan. Ini ka jabak. Haha. Dapek 2 juta pitih. Dapek korban ciek lai. Sia korban nan itu lah. Nah, tu, tu ka dalam lai. Maniang-niang dari amak. Aha. Assalamualaikum. Salam. Ah, ndeh. Tadi mamak ko, ndeh. Di bajau bana parubahan si Angel kini, Mak. Oh, eh, jauah bana kini ko, Mak, kok karajo ndak paralu basuruah lai doh. Ah, kok basuah piriang, ndak paralu taungguk, piriang ko jo basuah sakali. Kok baraja kini ko basiguak lah, sik-sik manulis-manulis ni taruih ndeh. Ambo ko manulis mamak bana ka bawah, antang, Mak. Iyolah, santiang, ya. Iyo, ndeh, iyo bana, Mamak, ndeh, tarimo kasih bana, Mak, sajak Mak nasihati tu, ah. Iyo, tapi itu untuak urang, untuak urang. Ko ambo kini nan nyo kicuah, ambo ko, ah. Nyo kicuah baa lo ko, ah? 2 juta lanyap, teh. Baa lo ko dek inyo? Dipanganai mamak? Lah bakecekan baso itu untuak mambuek sawah, untuak ka batanam, upah batanam, tanamlah mamak 500 saminggu, ya, sajuta saminggu, saumua iduik. Lah tadayo mamak ko dek, ya. Eh, alah, eh, lah pakau lah ambo ka, Mak. Barubah apo? Barubah, barubah. Barubah ka urang, tapi mamak nan nyo ampai, eh, ko, ah. Ndeh, tu baa lah kaka lai ko, Mak. Ka ma nyo pai ni pitih tu? Ndak talok ambo maaja anak kau tu lai, aja se lah lai. Aja lah. Mak. Alah lamo indak ka rimbo. Rupo rimbo kini lah jadi sawah. Mari kito tonton basamo-samo, hei, di channel YouTube Ka Manga Ko Lah. Jadi itu dunsanak, kan lah manonton tadi tayangan nan tadi tu, ah, nan anak tadi tu. Kok nan mande yo tak nyo kicuah lai doh. Kok urang lain yo tak nyo kicuah lai doh. Kok dek kini ko mamak e lo nyo kicuah lai. Ayo ka manga awak dek lai dunsanak, ah. Itu se karajo e. Ah, jadi itulah dunsanak, tetap ambiak nan positif e, nak ni, ah. Ambiak positif e, buang nan buruak e, ambiak nan elok-elok sae, nan rancak-rancak sae. Iyo, buruk-buruk buang jauah-jauah. Ah, jan lupo dunsanak, tetap dukung channel kami, Mak Ciwel Official. Dan jan lupo di-subscribe dan dukung juo channel Ka Manga Ko Lah. Ah, ado ciek lai dunsanak, ado ciek lai Mama Niang. Ado ciek lai. Ah, konyo ah, nan selanjutnyo ko ah, konyo ah, konyo ah. Lai nampak? Yang ma, yang ma, yang ma? Nampak lai doh. Anggo lo saketek lai. Ah, konyo ah, Gara-Gara Channel. Oke, sip.